Үтекеге болын эфирге Саха Сире информационный бири студияға Эдуард Рудых. Бүгін республикабет сударсыннағын күнігер Айсен Николаев Илдархан Үрдік Солотугар кирер белет үгене болды. Бүгін Саха бастықы сударсыннағын түріттеспет чулу жоммут түрәвіт түгескәвіт ұлыстыргар ақтан санаан астылы. Саха Сиринаға Тыхайстатын академиятын ипподромығар бұйылғы сезону түміктүр ат сүрдүйте болды. Бүгін республикабет сударсыннағын күні үгес бұғытынан билер сударсыннай әпшесіннай диетелер Максима Мосав бұлытын ойынскай өксекілі құлөксе паматник тіргар тыннақ себекке жәрбетін ұру сериттен тұмыттан сағаланды. Сударсыннас күнігер сұрыным олан атынан операуынна балет театргар саңат алылы бұд Илдархан Үрдік Солотугар кирер белет үгене болды. Терәңе бейгі корреспондент Александра Хлопкова сырытты. Үрдік солуға кейірі сері тома бүгін үз қатын маңылақ тонататтан сағаланна. Үтік алғысшы Тайса Николаевқа анал алғыс серін томын оңырды. Маңнық Илдархан доғынығығыр кереғі неня айылардың арчылыны аң басты күтін оңығылынна. Онтын сүрінтерейін сұрыным олдауын артынан опера онна балет театр кіріп олла. Инаугурацияға Джон Эрдеттен мұнына. Айсай Николаевы доғырдығы бұл осатығар мұстығы Джон Серге үдіс тұғынан, ұруй айқал тұлларынан әғірдәлі күрісті. Біз сүрек бұдетті күдіас жонныр әғірдәлі біт. Кені біхеға күхінің саға әріер бірінілеқ кейі болын. Жолдық, сұрбылақ, үші өйлені бағыра бұдын. Бұ ханға халаятшы бұ біхеге саға серін бары ұлық тоқтырын, кен саға серін бары ұлық тоқтырын әрелі. Онына біхе ұлық бұтығар қаспетті, кей ұлығыр ханға керді, ханға кем келдеген біхеге әрене күйтемін. Құрдық 5 часқа лүй құрдық мұсты бұ театр салатығар историяға керер бәлет рәйін сағаланна. Айсы Николаевқа Илдархан үтің бәлетін бүгінгі өрілі күн республика бастықы президенті сударыстығының халықта бұд Михаил Ефимович Николаев тұптарды. Республика бағылыға үкі тылынан саға сірін кескілін чешірі сайдарын тұғығар үлігерге бәлемін құтығы құрай бұд Модун Россия бір бастың субияға боларғар жанырдақты күләлемден андағар әтті. Саға республикатын Илдарханына бәхінің үті ғубастақтық толырым Россия Федерациятын Конституциятын онны федеральны ғықонлары саға республикатын Конституциятын онны ғықонларын тұтығым Республика национальный государство будет нам аналтургун он на любых муктах народный терен комиску, кихи он на гражданин бравин этиктем, ден бем утюапнан он на жомунан андагаябун. Үгіз кейі Илдархан тұлғын өхін үләлгергі тұрғырмұт сұйылын бігерелерін білдерділер. Маныға көмі тірақ боларға, сымақылы хорға үңірділер. Әгәт нәкіласник бұтын айсыны, бұ Илдархан күнінен ұруаттал бұтын әндәбіт. Итігістің неге ғарделі біт, іспезеттен өрен тұран, тоғы дәкәсен, Бәлет рәйін тәтімні әқті көнна өрі көтіғылу әқті күтілінна. Бұ кәнне саңа Илдархан дұғырдығы болысыты күрмісті бұд бір дойдыл ақтыргар әғірді тұлын керді. Үз сүрекпеттен бұ қабарғытығар мақтанабын әрәлге тіхін, итәғәлге тіхін. Я уверен, что все у нас получится, дорогие друзья. Вместе мы пойдем вперед, Якутия пойдет вперед, жизнь в Якутии будет налаживаться, люди в ней будут жить богато и счастливо. Да здравствует наша республика Саха-Якутия, да здравствует наша держава, Великая Россия. С праздником! Уру-Яй-Хал!
Терәһин сомоға хоқайынан түміктәнне, сахасырын инникеге сердир история саңа кәрчеге арланна, мантан инне тұрорылыбыт сыйлы сұргы сетегерге, бұл аннамыды олыққа келдерерге күсті әхулі сағыланар. Александра Хлопкова, Георгий Григорьев, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Джакускай. Бүгінгі рөйдіқ күні намылғығар мебелет әтілер үгес бұғытынан үйрек тәрілтелергер сударсыны суроқтыра болу саттырға Максима Мосабатынан сударсыны музейгер үйрілек тәрәнлер болулар Нүргіяна Романова салғыр. Николай Хлопков атынан Намыл Устағы гимназиетін өрін әтчілері Республика сударсыванығын күнін көрсі. Улу саңа бағылыға Юрий Слепцов ұқытта деловой завтырақ бұрайық итінен көрсі біттірі. Гимназистер улу сайдытын туғығар үлеліғе сылдер жануқытта көңілік, онына ағағастық, ире қора кәпсетіні ұппыттыра. Оттон бүкін Республика әрелләқтік индендегі сайдытығар автономияны төртеспет Максим Мосов үті атығар себекке жербелі сүгірі болла. Чағылхай Максим олығын сырдық атын чуға саймақтара үйететіге үлеліғелер. Максим Мосов, Сен Балта, Яна Карякина, бүгін олыс уядыян турар. Максим Кирович шоғаларын, күргіттерін атын өйететтен бұл саңа дочері легендарны Максима ден, кенеге біт тақы бұтыттан сүрдіан өрді біт. Максим Мосов атының Кұздарсыныс музейгер үйерін әтшілер онына үгіз әдір ұтчат күттігілақ үйірілік мекен ұтылында. Устудион атын сөкпіт ұтчаттар ұлу кейбет Амуғап музейгер экскурсиялы атылар. Рақ сеттен кәлбет оғылар музейі күтті маңнайгі бізсейілері бұ үйірілік күнге сөпті бәсті. Максим Кирович Мосов тұғынан осқолар дәқтен білеген, оны бұ кені түрәуі дойды тұғырын Сыл анырат түгер бүкін Жекускай Корака бір дойды лақпыт политический деятел Илья Винокуров памятнігі онна сквера үйірілі арылды бұта. Бұйыл Саха театргар омуға пологын кепсир Максим спектаклі көрәрі намнар долгуе күйтәлілер. Бүгінгі күн сами үйірілі ағынан өттен бір ұратытынан Жекускай Коракпытығар Максим Киревич Амосап историетін сырдатар спектакл тұрылында олында бұл қатырық нәрген ұлық тақтыра кейлерге білемейді. Онын бүгінгі күн нам жануғар сергетігер әмие ұмнылы бат үргөйді күнінен болуға. Нүрген Романова, Евгений Новгородов, Саха телевидениетте, Намылуға. Бұлытын ойынысқа атынан Саха академическая театры режиссер Руслан Тарховский тұрорбыт Максим ден республика чулу олуғар Максима Мосовқа анаммыт спектаклі көрәтчілерге білікті Спектакл бұлырын сүректемітті оларын бүгін белі күнгі артыстар ордық долгуян тұран ойнатылар. Манна Максима Мосов оруылын әдер көліне артыстартан бейдестері Прокопий Данилов толырыр. Джон Сергей театры толыры тоғырысты ордық Максима Мосов бір дойдылақтыра намнар бүтін делегация болан келбіттер. Бұлытын ойынскай бір дойдулақтыра таттылар сударсыныз күнін белетір тәрәнлері ойынскай түйреға түспет сериттен чөркөктен сағаланына. Бүкін ойынскай онына мен нәйлеген бұрыя кейтінен ойынскай ұлығынан ден аян тәріліне бейгі таттата ұстар бөлік біт салғыр. Оюнускай сүнкен ата суалла үйе саасықры өлбөді бет сиікке сілбекке сімелі бет күдәңе көппә жылқатынан кедіне күннета атата саната тұрар. Бұ сүгірі онына мақтал бәлетігер жәндәйбі тұтуларға жон өрі қотоғысты субылдар. Бұ сақа жонығыр сүнкен солталақ жоры күнге керейім кәннебер қаларым кәқті бәт керекі тұлларым ген бейе тұғынақ тұлларын туғыдығыр саңа экспозиция сүріқтәнне. Бұ сатар копияларттан беге автономияға сығыннақ бір наға чүй сүріндік ұмыны бұланылы бұт ол құрдық. Тұғыншы тұғыс үй сүрбе бір сыллақы олыңыға ойынысқай бұт барақсан Иосиф Виссарионович Сталинға телеграмма құсы бұт, манна кені әтер беге автономияға сығыннақ материалы документы барытын Максим Кирович Амосовынан Москваға ұтты бүттен сұруяр. Бүгін Чөркөктегі ұтым түмсі тәрейтінен ойынысқай ұлығынан ден аян сүріқтәнне. Ойынысқай ұқытта ұқса әтімнәқ сүрібі алты ұтық сірі қабан тәрелебі десант бір тоқты бұла саппыя аласқа болла. Манна ойынысқай тұғыншы 930 сетті сылға жоның ұқытта көрсі өтігер қарастан бүтігі көктенеді боларын сүріғінен түйен сәрейін қараған ұтын қытанмаққа бүті бәрдер бүтін туғынан өрі долгуя ақталылар. Жонғы нұруаққа білдер олақ-олақан ұтық сір болар, бәхі Чөркөктер бұл хері хүддеан ұтықты бұт. Ойынысқай бұт, манна, бұ мантан ол кәпсетен барын бұхиға төнніп әдіға. Ағам састақтары онына оғы жоны түмпіт бұ аян сәхіне сәппәне аспыды сәгетерін тағынан кәскілләғі әме түстәді. Әті ұрдыжын екетсі бұл ұшы ойынысқай атынан олар ең бағарабын. Құрға бәт әттенмен қайқал бұл литературынай нәйленетін барытын. Аңаттан бәсеттенен тақсығын бағарабын. Білен тұрым бия қалар болан барамы тұттан. Лұқан жұныр бұтын аттан еқпететі болады.
Онон оюнускайы олонко оордах тойугунан сергех сэхэн керебет эйгетнен бигэбит ар-ар тыкка атарбыт таатта сергер бүгін бар жон энчиребет эреле толарыгар барыға бағата этилинне. Жанна Бурмистрова, Прасковия Татаринова, Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениете таатта. Джокускай курат кин болосатыгары сударственнес күнінен саха сере мин дойдым ден бірағаникта кенсер итылынна Саргалана Федорова салғыр. Бирге түмсі, әйеләк болу. Өрюләк тірәхіні күл олынатына националлы үнкі театрын артыстыра, әғырдың күнін арыдылар. Эстрады рығыттыра, оға үнкүтін коллективтыра, кенсері кергеттілер. Бағырамын дейін, сақабыт селеген үшейді олар бұдылар. Бейгі сақабыт селек кеген, сайдан, жонна бұры дұрылмелак болуларығар. Бары күште қаналак болуды бағырамын. Сүрбе ағыстыл анырат түгер, Сақасыра Модын Россия федеративный тұтылын батығырын бігергеп біде. Онтон сударыстыбынны суверенитет декларация талылан, дойдубыт сайдан олығы жағаға саңа тағымғадақсы біде. Олық тақтыр ол сол тұтын өйден, кин балосаққа сылықсын әдерден әменнен ұсталар. Қалламыт тағана айыл қабыт тағаны беге қотары барды. Көрелгі күрді күпке қаллан, күмі күнделес. Бұ қабары сақалар бір түм сүйләк болық қайын. Оғанна беге сақабыт сірі әтерге дылы бұ елін арқа алмаз көміз дойдута атырдын. Бұ ұраны қан домныман бір дойдулақтар бұтын, бұ хақын дөнің бараларын әғарделейін бүгін күнден. Сақайра шөй, бәдін кәмінен хайдан ер. Атын әлі көрмәттен өшөйді көрден ер. Бұй бәбіт, жаханан олар өбіт еқай. Түйе бағай үкін, біғеге республика бұт бұрағынныға, бейтін суверенитетін білемет күнінен мен республикалық тақтырын бараларын екетік істенгілік әғарделейбін жаллақ болын. Сударыстыбаны скүнігарына мұт бірағыниктағы концерт әдәбі жат ұлақан флешмобынан төміптенне. Бүнкі жат түмсіуләғын, индікіге әрелләғын чөл тұрыптағын түстір. Саргалана Федорова, Владимир Павлов, Джекускай. Джекускайға Саха Серінтіға Айстотын Академиятын ипподромығар бұйылғы сезону төміктір ат сүрдіуте болды. Бір түнче метреттен сағалан, үз түнче 200 метрға дері сәтті дистанция күректей болды. Бірі сопсайы пондата 3 миллион сол кубай ордық. Тұқ ағайстыты министерістінің бірігер сүрді тұңағына болан тағысты 2-300 метріға 6 жүгі ғоты үлінкелін түстілер. Бетекке бастықынан үйе бүлілер Карибиян бойден сүрік аттыра келлі. Бігі бүгінгі сонымыт етіннік әтенге болуын көрсіу қадерім.